Fáin na gaanta bhí ar shiúlóirí fud fad na hÉireann bia a chuirda. An tréimhse idir Marta agus Baltaine an tréimhse ba Iacra, na ba bhaga bhí ar fáil leis an taistilí a chothú. Tugadh an bharna ocrach ar an tréimhse seo. Anis, tá beirtear in é teach le chéile le na leithid de thoras a dhéanamh sa tréimhse Iacra seo. Frank McKinney, éascara ilte ó chuige olú, agus darach ó marachu, treoirí sléimhteachta atá na chonaí i gcuige muin. Agus gan ach bun stóras bia acu, tógaí siad na seoltaí a gundaí an dún. Le haigh a thuirt ar chundaí chéirí. Sin é, sin ar idir tháinig muid bun honne. Agus éidir taistil, áil na fir taistil fadó, buna siad úsáid as a gud scileanna agus taithí le teacht ar bhia. Well, Frank, tá náiste mór tosnathe. Tá sé ionintach go bhéir an mhór, tá sé ionintach. Tosaíonn thuras na stócach ag dúithe Frank tíomh muid an chaisleán nua chundaí an dún. Ceantar ó bhfuil clúir as an sliabhraíonn banna baracha. Ach cadéad ar fáil an seo do thoirí ocracha. Tá sé cosfarige agus be deis éascareachta an. Ar hiúlmhún aige tá go leor farise an a tá maith do chuirdach plandaí. Agus má bhíonn an táhairthú, tá seans acu feáil a cheapú don dinnear. Beidir go rud igen an sin bhecinn tú. Táid in san fáirí sin seo ar seilg an ire glas. Agus is taithí ggóil sé ionta táhaach an idir dhealú i dhéanú idir nuair a glas agus an ire rua. Sé an ire rua an spísís dúchaseach a tugaine in seo an dhéireann. Ach tugadh an ire glas isteach go hÉireann agus tugadh é mar bhrumtanas bánaise in sa bhliain 9 agus a 1 a Gundaí Longford. Agus mar a tharlaise déalaí an sé féire a bhí an sin, agus ó hinna lei tá sé de gol a bhéim go mór ar timpplacht dúchaseach an ire rua. Agus deanan siad an dothar den na crin go háirithe crin in san áirí nuair atá na duilge nua ag fásan tú. Agus rud eile fan ire glas ná go numplíonn sé an vírus parapox, agus cé nach neanann sé aon dothar den ire glas, deanan sé an dothar den ire rua, agus is vírus marfach é. Táid fáil amach bhfuil ar de thuirt éigeann sin seo. Tá go leor cuairthaí ggóil siad an, marcann tú. Se. Go dtíach an seo sin. Cró. Bhcíine. Bhcíine, agus. Sin se. Sin ceanna tá laithítin sin agus is cuairtha é gur ire a bhí ciuntachas a seag. Sin é. Ach mar recinn tú tá go leor acu ar an talamh ar fád a thart an seo. Sin áitiú siad a táthal sin seo stoithe. Agus Idir legur éigeann tíos. Tá just bhil siad go dtíach a chuirtú Hilú bí se bhain talamh just le fecail go dtí táine. Sin é, so tá mé cinnta níos tá siad flúirseach an seo, tá siad annach an óg timp na háit seo. Cáid níos áit a lerg, áit feúnach a lerg chun an gaiste chuir síos. Cén áirí ceachtar acu ar a riú, ní mór don táirithir glacu lena bhfuil ar fáil. Canglíonn darach an gaiste síos le cin sé dhéanúide nach munan ainmhícheide. Í chuiriste hana sista. Sa bhaideal an seo muine buí agin agus orneach. Le codú dé mala muid ire isteach leis. So Tás nó cháisteach an sin. Muid cod stíon seo. Muid gurí go mbeadh carna bag an seo gin chúil ar fad. Caithimid sin ire a bhallú isteach an, so muid gurí lína bag a chur síos ad leis an doras. Lena bhallú isteach. Agus Curann siad an gaiste ó bhlach le thoirí a bhallú, agus sa dóid nach an gadí daoine a hen haris dinnear na lads. Caideo hí cuairtha feicalach leo teachtar níos muile. Fagann siad an gaiste thairíthe, bé orthú an campa a chur síos sanis.
Thocraí Frank siú forstenach le cad a nearmúra leis se. Cé gur féidir go méid ara chláir bia an le amhaire, tá sé géirí máil agus ba bhaid le Frank díú bhéla na híthe nacht. Má tá muis le híthe aniu. Bhhailm go sí san sin leis an airige agus rudaí an eil dúin. An dar agus táchtaí. Bú sé, fascú agus bia. Tá na slata agus na Maltaí tóga bhún bhain ag Frank agus hiú leis go dtí an siú éascareachta is fearr leis. Ach tá taide ina éan agus tá cheans ag imimecht leis an tré. Tá hí gur agman sé rudbog mahall le teachtamach ag éascareachtach. Tá a gom ggóil an éit seo mai, agus seo é a cheantar héin, agus níor bhhailm go mé darach ach an nacht, agus mud cheantar so gom sa héin. So lana mar rair fá leafar eile beidir. Agus Frank ag géirí éisc an lé a warú, tá darach ag ar go géir fá chosan an chósta, ag go bhfuil heile a rathí ar chláir bia an tróna. Seo roiint blána Caisibháin. Is féidir seo ithe. Is áid gnóthach é seo, páile gnóthach é, ach tá sé seo or glóir an báile so bheith stóchas sábháilta a glóir le nithe. Seo blá Caisibháin ach ní héonbhachas dúin é seo mar tá sé seo díorchan dulchan síl agus os gló sé seo amach as big bulgín mór síaltas séidir siad amach sa ghuí ach ní héonbhachas dúin é seo le nithe. Just na bláhanna dúnta tartí oscailt. Sinna cína féile nithe áb. Ní héonbhachas é seo. Seohan is slánlas agus beidir gur slánlas mar é seo mar tá muid garad an ggósta agus tá go leor gúigéir agus de bhór unas nach galach sé nuair sin isce an isce sáile tá san éir sin fágó sé nuair sin gúigéir ar sin ach pucha mí roinnta seo. Níim chun iad fada thógant mar ní cheartan náit a bháinú jo mé heile níos déanaí. Cé gur cosan gréithach atá, tá bia fós le fáiléir. Well, Frank, conas ar gleat? Tá éis go bhhain agam tá palóg. Anna bhá. Palóg ógan sin. Well, níos sé ró bhór ach duine sin bhart. Duine sin job, like a piece of fiol a tónig dearún le agus tá prátí agus mar sin agin le chur leis. Sin é, yeah. Is tearc an torú é, ach mar sin héin tá béle an. Tá na lads ar hiúil le háit cócareachta ail rih hetim na híthe. I hé seán siascas is mó a bharí mar rio ach tá mar deochrach ca i mar drodaí gan ihe. De réir mar tá Frank ag olbhú an phríú cuasa, tá darach ag chur leis an bhagan eile atá acu. Seán chiad bhéla acu agus tá siad ag bra ar a stór de glasrí gehrí haine féin. Bé orthú níos mó a ail má tá siad leis an taras a bhairstin. Tá fuidir fuchu agus an gríon ag gáil faoi go gasta. Is próseas fadalach é, cócaráil a dhéanú ar Hornbug. An seo leithligh duine mé an slánlas, so just chur mé seo isteach an seo. So beidir méid si teogainn ábhrín ní a gachra deile ach mar just tóg si cúig nómant iad seo bhearú fadas táid beidir githe. Mar ní le chá chócra goinn an seo chun an bí a dhéanamh. Ní fada go duitin an ihe le leon leihananta gara an nearí agus tá ar na stócaí na torsaí a lasú. Seo chuid, Frank. Seo práta chuid.
Tá sé rúháil agus rúgharcha leis na caisehhain a richu, cé go bhfuil slánlús darach réile híthe. Glas in town. Tá ábhar searús leis ag deireadh. Tá go dé hiúnta? Ar hiúnta go mé se mar seo? Ceapas meach ní smó rudí facht go nó bhí antas. Chaim mis ní bheith aon díama ormsa. Da mé ó gach le mar seo, an tasagam da mé léthe a bheits munt ní socrí mar seo beidir. Stocha a bheith mófhín air. An codín se sin le. Agus an sásta bh buint leis, you know? Sin é, you know, just a bheith mó. Agus an mothúchan sin, bheith mó san nádúr. Tánig ceartarán. Cénach é seo an rud a bhí siad a éirí mar an chéad bhéle féinmhailithe, ní doracha an humor atá orthú. In ainneoin dortha is na híthe. Go dtí seo, bhí an taras fáitiil sa chaisleán nua níos dulla acu ná mar a bhí siad ag dua leis. Ganach éis go bhhain agus bagan don áitiil glas, bhí siad ag bra go mór ar a stór héan bia. Chuir siad gaiste ag dua le thura a ceapú fahanne dinne fiola níos moille. Har breakfasta de hé nantoige agus brachan, tá Frank agus darach ag plé a good planana don le. Tá trú go mór le ar glasáil mar seo náit don ar glas. Ní bheith deiscin in éon áit eile ar an tros seo ar glasáil agus tá dúil agam ceann áilinn seo. Tá mis sem moí nach go fáil. Tá agam na rú de fiola gin a chun tíosc go dtí seo ach seo mar cheantar se. Tá dóthasach as go fáil, sílim go bhagaí tú chundaí an dún agus tú brasáasta. Tséan siad ar an tóir lena eiceil ar cheap siad ara don fota. Agus iad a gampa faoi bhain bhana barcha, tógann siad an tlí a thuirthaí trí chiagrach muirga iad, agus a réileo síos an áras ag an áit a bhfuil an gaiste. Agus iad a gcónaí ag glóraigh fáitiil, chuir darach sonrú a blanda spéisiúil. A fechar seo Frank íntas na íntas. Radóg a fás. Go jazz. Seo hín radóg agus is plán anna lochfaí seo. Bhí anna chudú sáití leis sa seanam agus tócha beidir go úsáitir é fós sa lát an nuan. Tú sáit é chun dachar ar héadaí dá buí. Tú sáit é chun blas anna bhilis das láidir a chur beor. Tú sáit é chun an rúig a chur drancadaí. É chuirteach an mála beag as é chrucha suas timppó le pacha na nína chun rúig a chur drancadaí agus rudí mar sin. Ní minic a hagann tú trasna ar an blanda seo, níos se le fáil ná áitna, so tám se chun reinint ó fiú nniu chun úsáid don trus mórtá os ar ggóir, beidir gur mís blas ar fiolaigant, nu beidir gan úsáid mi dé chun reinint beor, nadar imi, so tám se chun reinint ó bhailiú nniu os rud go sé go hálan tan blag a hálan muic. Níos fuide an tagan na lads ar chusneúir
ach ní grach chisnóir an ceann seo a chisnóir ó 8 trotha. Well a clán Ansley an teach ír intach seo agus is clánaiad sin a bhí a réim an seo ag geantar caisleán nua agus caisleán uill ar fáhád. Agus nuair a hála ná gur thóg siad ír as na himnecha an seo na sléimte agus chuir siad é isteach in san pull mór dóin na tacu hís faoin seo sa talamh. Rud a hálann sin ná nar chuir siad an fiol na éisc ná mar sin is tí leis chuní se é uair ar fá óhád agus níos fóide isteach san bblion. So rud atá gine seo na réir ná gur ráteoir nó cistneoir den sean asan atá an seo. Is siúlóid mhór haimhseachaí agus tána lads lán de anam. Nis, níl de dhíthorthú ach ire sa ghaiste. Seán gaiste. Ok, de táglóir a marcaiste hanna is mar ó léon rodom. Féach an dúras fós oscailte. Tá buite fós ann. Sin tíach inis. Bé bé lá an don ura dú, beidir. Ach ní ar an tora seo. Cin sin. De tharbh a ggóil siad a gimicht as condaí an dúin amara, tógann siad an gaiste leo. Béar thu fannacht lá eile, sulam láisí siad fiol bhlásta a nniuire. Tá cuma wacht ar an jinnear go dtí go dog an darach foinse bhaid bia ar halú na fórise faoi deara. Seo an samsóg nó an saoa chuile. Buntáiste tá leis an planda seo ná go nglaanann sé an foiil. Agus seo ceann eile an plandí seo a hagann san arach chun carúlinn an foiil agus an corpa chlána tar éis an gheimhre. Tá planda eile ag fáas go phrasan seo, mar atá an neamtóg. Cé go bhfuil na mitagaí a chaithú agam an seo caithima gal. A dhéanú libh go bhí tú na calagaí cibíorbí te chuú calag anam coppla uair an sin tríd na mitagaí fiú ach bheith seo bhhad níos massa gan iad. Tá mala bra agam san seanis agus tá so go mór leis an anraí seo a bheith agam. Wachaime taon antagaí ar maidjin ag an champad an chéadúir agus mar sin de hatsin an bláslam agus tá ag so go mór leis an anraí mar sin. So, lánama orm orta chud mhór de dhéoring dear darach. Agus Frank ag bailú na neamtóg, tá ag darach ar rud sa bhreis do bhéla an tróna. Seo planda iontach samúl an creibh garí, tágann sé an meán mhara ó dhúchas. Tógadh é go héire a dusbór chun cur fás na garí, ach déalaigh sé timpeall 100 bliain ó shin, agus scap sé an iarhéisgurt as inis tá sé le fáil hósanála san urthúisgurt. Is planda il úsáideach é, tá sé gaolta leis an ganan, ach is féidir é úsáid mar aniuan nó garlóg chomá. Agus sin an rud tá midne chun duineh leis tróna. Tá mid é chun é chuiristeach san anra an tóg tá mid chun duineh as chuir sé blas iontach leis. Os rud é go féidir na bláhanna ithe, tá mid chun dus cúpla ceannach thuirtlinn chun maisiúcháin beag a dhéanamh ar an anra, mar beidh da anna ghoracha ar an anra glas seo an antóga agus fecha sé seo go hálan leis, agus churann sé sin leis an blas gan belt. Arás sa campa, tá plán uail bhíonach ag darach don áitiil uirháilethe. Séir a ceiscin íanamh ná anra an antóg, a ní an béile beidh císte beag a gcuin. Tá bud chun seamsóg úsáid. Tá darach a dulamí an stór bia a ríis le cuidte na cóáir a ail. Tá síonn sé leis an tortín nó heag leis an tanarí a dhéanú agus é a bhacail. Le tortín seamsóige a dhéanú, tá sí leis an téasrán. Másc an plúir, agus isce, an sin fágar leataíú a feadh tamil. Ról an téasrán agus gar písa leis an fota a línail. Chur ar na fota agus chur an téasrán isteachán. Bhain an fota.
Churann team sóg leis. Chur corca leis le corpa hort don torching. Mil sí le mil. Clúdaí le bar téasrain agus chur pullon leis an néir a ligan amach. Nas, cá bhfuil an taíonn? Os rud ag bhfuil míad musa bhíontas tom chun aon a chahabh le chéile. Níl sé seo dénta go riomh hana so neadar chun sa eibreoig rudaí. Ach, tuairmid seans dó. Tom chun clocha chur ar bhain an potta seo, an potta leis an cíiste a chahabh stachan, agus bara a chur. Sin, tá mid a chur leis an tas as é ágant. Béidir go mé chur an féchant ar go rialtach an féchan catá tarlú agus tá seans maithan go nóigh an cíiste. Ach, cíimiid, béidir go nóir áiglín. Tá tinne las a hana hain as sin. Tá sé sin glic. De réir mar atá an torching a bhacail nó a gá, tugann na lads ai ar an anraí neamtóige. Na hanraí neamtóige a dhéanú, mingar an crowd garí. Díslí na prátaí, bog an crowd garí le him. Chur na prátaí leis agus ligdóibh cócaráil bagan, sular gurtar isce leo. Fágé le stóú. Leis na neamtóga a albú, buin na diluga do na gáis agus mingar iad go garú. Mar a bonan agus darach, béidir gur a bharliaat láhaní a chaithú. Chur iad sa fota agus cócaráil go dtí go mé na prátaí bog. An sin, dail é. Go man ceann seo. Well, An bómate. se rinne mé darmid. Na deantar dearmad den garnis. Na gurrann se sin cuma ar an Oh, yes. De sin go maiid. Tá sé ondé de té go fáil, agus ba cuairú ligan dá fuarú ach darach tá seo cúplasta go me go legal é is cum cé chu té agus tá sé. Cé nach bhfuil sé a chaseachta chlog tróna, rugan ihe a thrú ríis, agus tá chumair go mé smailc go máil san ihe ag na lads. Bhín anna sin go hálann tá sin is ann don mil seog. An dá bra sin. Hir tá cum mhair sin. Tá cum mar rohhair sin na ihe na riire. Ach deanna mu dearníí. Seo wait, Frank. Well. Tá seo ar torching go jazz agus bhlas mar rio. In na riire, caiú seo I don't know, sé dhéanaan tú leis a chur a lower nó a chur ar an idirlín in is leithreach agus daim héan faoi or tá sé furfa galanta. An waidin dar gionn, tá darach agus Frank a ráisir a bhuachar. Tá chiad chuid da daras crínithe agus iad a gimocht as chun gúthas Frank le gol sa bharna bhfuil. Le séir sin móthar rampú níl a deanú acu ach an chiad áit stoppaí eile a thocrú. An teachtain se thugainn, deanan na lads dóin éascaracht achas dilí dóibh coinneal ar a gáthram. Níor seo. Plan de nimhiúil tarú cuairdach darach. Agus fiú go bhfuil siad as séasúr, iríonn leis na lads piasún a ail don fota. Clusham ceol spéisiúla is ón Brad Pitt Light Orchestra a gastrig áróin Leonard Cohen go gaolin mar chud de imram ar imime a bheith an méid sin agus téan bháil timón gnó a ríist as saoirlan bhreá gos. Tás nó ag Breaking Bad tríos na haimsre go lua tríos a héine a go nocht.